Salsa bwsla buphano logi sankha somudro kotorma o rung choknani bagwi. Tai bupha bai kwnwi khe borok rung choknani thangkha. Rung chokte chokte somudro kotorma kwcharo sogwi phuru borokni rung pakha, rung pawi nai twrwk twrwk twi hapnani chengkha. Twi habwi nai borok kwlwk lainani kiri laijagwi borok kunu jate borokni biyang par gana malaino abo nainai borok kaisa digi par bwkhak ma thangkha, tai a paro island hwnjago, tai kunu siniya nukya jaga borok kunu kwrwi jagao borok sogwikha. Abo haio sogwikha hwnkhe borokni kunu khlainani lama kwrwikha, chanani nakoi nok kunu khainani kwrwikha, nogo bagwi phiroknai abo simi borok uansuk lainai. Budi phaijak wnglai tonglaikha, hwnkha hwnkhe bupha sakha bwslano, "Chwng mwtaino suriwi sanani sara sini tei kunu lama kwrwikha. Phaidi babu," hwnkha hwnkhe chwng mwtaino suri laino. "Nwng ba uaro suri di, ang ba tei kaisa jaga suri sino," hinwi nai bwsla no sakha. Hwnkhe kubuino bwsla thangwi surikha, surimani bo tamoni surigra kahamale, bo mayo khuijakmani bai bo puila chanani bagwi mwtairokno sankha, "Bhogoban, Probhu, nwng ano buphang to tongo oro bwthai riya, bwthai mankha hwnkhe ang chai mankhamo," hinwi. Kubui kubuino bono mwtairok buphango bwthai kwbangma khlai rwkha. Aboni pore haino hai a chwrai sanpirwkha, "Mwtairok, hwnkha hwnkhe ano bwrwi masa rwkha hwnkhe chakhamo," hwnwi saokha. Haino hai mwtai bono khairokjagwi bwrwi masa rwi rwkha. Ulo khe aboni pore khe bo sanukha haino hai ano rung kwtal rwkha hwnkhe belai chakhamo. Haino hai bono mwtairok rung kwtal rwi rwkha. Ulo khe borok a rung kwtalo bini bihik bai kasalainai phiroknani chengkha. Twi kwcharo sogwikha hwnkhe no kaisa nokha sakani phirang kongma hai khe nobar watwi phaiwi kaisa khorang pasakha, a khorango a chwrai bai chwraino swngkha, "Nwng tamo nini babuno tubuya?" hwnwi swngkha. Swngmani a chwrai sakha, "Ang je suriwi nai je ang rung bwrwi manwi phaio, abo hai kheno ani babu bo suriwi manwi phaiano," hwnwi. Hinkhe mwtai sakha je, "Nini babu tamo suri nwng sawi da man?" hwnwi swngphuru hwnkhe no mwtai sakha, "Nini babu je surimani, nini bagwi simi se surio. Je ani bwsa khulumwi nono sanmani, mwtaino sanmani, abo bebakno pholitwng hwnwi se nini babu suri. Bo bini bagwi mungsa phano sanya," hwnwi nai a nokha sakani khorang sakha. Aphuru kheno a chwrai uanajakha, khairokjakha, bini babu bono bwswk hamjak, bo aphuru uansuknani rwngkha. Hwnkhe phaidi aswk sawino chwng khwnai nailaiano je chini bupha bwsa je chwng busilaina rwngya, hamjaklaina rwngya, jese bupha phano wngthung bwsani bagwi bo kunu dino phano hamya naiglak. Rangchak, puisa, bebak jaga, jumi, ajimani abo bebakno bwsani bagwi se. Aphuruni simi a chwrai sai mankha, tai chwng omo hai kheno busilai thanani nangnai buphani hamjakmano. Bupha je samung khaio bebak bwsani bagwi chwng abo busina nangnai.